March shata 7 ya shana 8000 daram hta Hubyin kaw nga ai Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 40 ni, KIA masat 8 dap ba ginra, Namchin Chawng a Sinpraw maga de laknak kaba 11 lang daram gap bang ai rai nna, KIA masat 9 dap ba, masat 44 dap dung ginra, Mada Bum kaw nga ai Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 11 ni mung, dai shana hkying 10 daram hta, Nanlik Jamaw maga de, 79 mama ngaw maram lu ai laknak kru lang gap bang ai, March shata 19 ya shani, hkying 1 minit 50 daram hta mung, Kayin Myai kaw nga ai Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 384 ni, Sanhkying Ba maga de 82 mama ngaw maram lu ai laknak kaba lahkawng lang hte, sanat kaji 40 lang daram gap bang ai lam mung nga ai re. KIA masat 3 dap ba masat 12 dap dung ginra, Nampung kaw du nga ai Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 276 ni March shata 7 ya jahpawt, hkying 9 minit 15 daram kaw nna, shani hkying 11 aten daram du hkra KIA hpyen hpung ni nga ai, Gawng Ngu Kawng mayan de, 81 mama ngaw maram lu ai laknak kaba 11 lang daram gap gasat ai lam nga ai re. Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 276 kata na, hpyen hpung ni gaw lai wa sai March shata 19 ya shani, KIA hpyen hpung ni nga ai Gawng Ngu Kawng maga de, htu shadut shang chyinglau wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn, gasat poi byin wa ai rai nna, gasat poi byin ai aten, Nampung kaw nga ai Myen hpyen gumshem dap ni, Gawng Ngu Kawng maga de, 81 mama laknak kaba hte 10 lang daram gap gasat ai lam shawng lam lit nga salang ni kaw na chye lu ai.